Like, subscribe and get notified. ऊर्जा तर आमकां वाडोवपाक जाय, तांकां ते रायट सपोर्ट प्रायस टायमली मेळपाक जाय, तांकां रायट प्रॉपरचे अवेरनेस क्रिएट जावपाक जाय की झाडां कशें कल्टिवेशन करप, कशें प्रोडक्शन वाडप, कशें म्हणून ही पॅनल डिस्कशन्स, टेक्निकल सेशन्स वेर कितलेशे फार्मर्स आमचे भाग घेता ह्या टेक्निकल सेशनांनी. आज पासून कितलेशे फार्मर्स आयिल्ले आनी त्या टेक्निकल सेशन्सांनी कितलेशे फार्मर्सांनी they spoke about the right way of cultivation, right methods they are using for watering the plants, how they maintain the plantations, how they plant in the right manner, how they using the correct farming techniques. आणि थोडे असे फार्मर्स आशिल्ले आनी म्हणलें आमचें प्रोडक्शन 750 रुपया म्हणजे किलोज पर हेक्टर वी आर मॅनेजिंग दॅट विच इज मोर देन आमचे एवरेज जे आसा. So if certain farmers are practicing and using these techniques to improve the yield, then I think every one of us, like whether it's GFDC or the agriculture department or all our government वेगळे departments, I think आमचो तर integrated तर एक effort असलो from all our sides. I think we can, with all these panel discussions, creating awareness for the farmers and right monitoring, timely monitoring, I think आमचे प्रोडक्शन आमी वाडोवपाक शकता. आणि गोंय राज्यात आमचे जे रँकिंग आसा, आय थिंक फ्रॉम नंबर 7 नॅशनल रँक वी कॅन कम टू नंबर 3 in the next few years. I think if each one of us makes that concentrated efforts. Watch on Herald TV.